TikTok lang mayu ni, Yahoo lang mayu ni, MSN lang mayu ni, yawng hkra de a matu akyu rawng ai sukwi kasha langai hpe, lu nga Linux base galaw na OS lang ai ni matu gaw, lawm chyalu re dim dawn lawm mi Window lang mayu ni na matu gaw, kai mai 256 ndai sa shi na, kai ndai hpe anhte installation galaw sai gaw, download galaw shi website kaw sha re, ndai website kaw ndai na mying kaw di tam la, talung mai galaw la, kai ya ndai hpe install galaw sai nga, install, okay, run, English, news, next, kaw desktop kaw mara mayu ai, start menu kaw ma bang mayu ai, kaw matu na setting kaw matu hkye matu ching na i. Auto spelling check ma mai galaw ai, da, check spelling check hpe gaw English hku, English hku ma mai galaw ai, dai gaw, Dutch hku ma bang ga nga, okay, spelling check Dutch ma, da matu na matu e ra ai hku mai shik law na hku. Program file, common file gaw shi KT, common file gaw shi KT. Okay, da matu sai na mai ching na ra hku. Next. Dai gaw, destination folder gaw, space request, okay. Okay, fine, install. Ndai na yawng hkra mai lang ai, krum ring an dai. Dai ngai wa shalai. Mai lang ai. Install. Let me not do. Hpa majaw na taw ta. Fai sai lami hpa majaw na shi na. Come on. Welcome to spell next, next program. Select the way you would like to. So, okay, next, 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 next. Next. Then you say, what's that? Lami heavy ai fight. Hpa jan shi plugin yawng hkra hpe hpang la taw. Heavy. Next. Okay. Nang gaw rai nga ndai. Nang gaw, welcome to plugin, UFM, then add, nang gaw add la ga sa. Now I am, gaw lata la ga yu. I am lu ai, Bonjour lu ai, Godo lu ai, Google Talk ma mai ai, ICQ mai ai, RC mai ai, MSN mai ai, daw yawng ngu na mai, Yahoo mai ai yu. Dai ning pyi anhte pyi mu ga she ni dai. Naw la yan QQ nga ma ndai maw mung gaw lawm lawm lang ai nga, mai speed kaw na ma ai ma lang ai. Anhte chye gaw Yahoo ni hpa ni le, daw mai. TikTok nga jang gaw gmail.com username password daw kyat bang na ga. Daw naw jat la mayu nga jang, daw naw mai bang la le i. Daw, Hotmail zawn yung nga i, okay, yang e Hotmail jat ta na, Hotmail bai jat di kaw na. Daw, naw mai, tu na, Yahoo zawn e naw mai bang la, Yahoo gaw, Yahoo gaw ngai, lawm lawng ngan lu sa, dai hkawng lawm sa, ji htawng ga ni, dai hkawng, okay, close. Dai hku, ning e lu yu na hkra nga, ning e. Dai ji htawk hte maren rai sa hkra nga ndai. Dai hkra. Naw, invite la wa ni daw pya, ndai ji htawk na wa she ni nga. Ji htawk na ni daw, dai zawng naw, dai ji htawk gaw, ya law law she ji htawk nga taw ni di. Hku ma mai hkaw kaw, naw ya 300 jaw, Ji htawk gawng yang ya ngai na tung ya chyaw ram nga taw. Sha tung ya chyaw. Tam sum za jan. Ai taw. Ama kate. Available, ndai available ni ngan di. Available ni. Do not distribute. Kai law hkam ai lang law ngai pyi. Dai shing-nau law na yin daw, grahku grahku yaw. File ni grahku grahku du. Okay, ji htawk ntsan htawk. Kai kaja se hkru na. Chyam yu ga. Okay, tam sha sai.